العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمؤلف هذا الكتاب الإمام شيخ الإسلام العالم العلامة قطب الدعوة والإرشاد غوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن الحداد، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاه ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan limpahan taufik hidayah serta inayahnya, sehingga kita sama-sama dapat berkumpul kembali dalam rangka pengajian rutinitas kita dalam pembacaan kitab Risalah Adab Sulukil Murid. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan, apa yang kita laksanakan merupakan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, merupakan amal ibadah kita kepada-Nya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat, pengikut ila yaumil qiyamah. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini. Amin. Faslun, ay hadza faslun. I'lam anna awwalat tariqi ba'ithun qawiyyun yuqdhafu fi qalbil abdi. Ketahuilah bahwasanya awal jalan menuju Allah adalah pendorong yang kuat, yang dilontarkan, ditempatkan pada hati seorang hamba. Yuz'ijuhu wa yuqliquhu wa yahuttuhu 'alal iqbali 'alallahi wad daril akhirah. Dorongan itu mengejutkan akan hamba dan mengguncangkan akan dia dan mendorong akan dia atas berhadap kepada Allah dan negeri akhirat. Wa 'alal i'radi 'anid dunya wa ammal khalqu masyghuluna bihi min amaratiha wa jam'iha wa tamattu'i bi syahawatiha wal igtirari bi zakharafiha. Dan atas berpaling daripada dunia dan daripada makhluk yang sibuk dengannya, daripada membangun dunia dan menghimpunkannya dunia, dan bersenang-senang dengan syahwatnya dunia, dan terperdaya dengan perhiasan dunia. Wa hadzal ba'itsu min junudillahil batinah. Dan ini dorongan adalah termasuk tentara-tentara Allah yang batin. Jadi, ada namanya ba'itsun qawi. Itu merupakan pasukan-pasukan Allah yang batin yang menggerakkan seorang hamba kepada menghadap atas Allah dan berbuat taat dan ibadah dan negeri akhirat dan berpaling daripada dunia. Jadi ada orang, nang orang itu mengerjakan perintah Allah kada sempurna dan kadangkala masih haja berkecimpung di dalam masalah dosa. Lalu diberikan Allah Ta'ala ba'itsun qawi, pendorong nang kuat di dalam hatinya. Dengan pendorong qawi atau pasukan ini di antara pasukan-pasukan Allah yang batin, sehingga manggarakakan hamba, nang hamba ngitu asalnya kada tapi bahadap lawan Allah, wayah ini bahadap lawan Allah. Nang asalnya kada tapi maingat lawan akhirat, wayah ini maingat banar lawan akhirat. Nang asalnya bilang sibuk haja urusannya lawan dunia, wayah ini itu sudah berpaling daripada dunia. Itu ada ngarannya ba'itsun qawi yang dilontarkan Allah Ta'ala ke dalam hati seorang hamba tersebut. Dan ba'itsun qawi itu wa huwa min nafahatil inayah wa a'lamil hidayah. Dan itu merupakan nafahat inayah dan tanda hidayah. Asalnya orang itu kada tapi manggawi parintah Allah, wayah ini bilang kada katinggalan lagi, bahkan nang sunnah-sunnah digawinya. Nang asalnya kada tapi ingat di akhirat, wayah ini bilang maakhirat haja lagi tuh. Nang asalnya bilang sibuk 1 kali 24 jam bilang masalah dunia haja, sedangkan wayah ini inya berpaling daripada dunia nang melalaikan inya daripada negeri akhirat. Wa katsiran ma yuftahu bihi 'alal abdi, dan kerap kali, seringkali dibukakan dengan dia atas seorang hamba, indat takhwif wat targhib wat tasywiq wa indan nazari ila ahlillahi ta'ala wan nazari minhum wa qad yaqa'u biduni sababin. Biasanya orang itu nah dapat ba'itsun qawi, pendurung nang kuat, nang manggarakakan inya tadi tuh timbul bilang handak bahadap lawan Allah Ta'ala haja lagi. Itu biasanya didapatakan atau diberikan itu ketika takhwif. Arti takhwif itu mendengar ayat Al-Quran kah, hadis kah, atau kisah-kisah orang bahari nang di situ terdapat menakutkan sehingga inya kada wani lagi maksiat kepada Allah. Misalnya inya mendengar dari ayat Al-Quran atau hadis Nabi bahwasanya orang-orang yang maksiat, orang-orang yang fasik, orang-orang yang kafir, itu mereka nantinya akan binasa. Jangankan ketika di akhirat menghadapi sakaratul maut gin inya sudah lapah dah. Nah, mendengar nang kaya itu timbul inya kada wani lagi maksiat kepada Allah. Bisa jua wa inda targhib wa targhib, bisa jua ketika targhib. Targhib itu mendengar ayat atau hadis atau kisah-kisah orang bahari tapi yang menggemarkan. Misalnya inya mendengar kisah-kisah atau daripada ayat Al-Quran atau hadis bahwa orang-orang nang muhsinin, orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang beriman itu disediakan Allah kena kenikmatan-kenikmatan. Orang yang bertakwa jangankan di akhirat, inya sebelum meninggal haja itu ada sudah busyra, sudah ada kebahagiaan sudah ketika sebelum meninggal dunia. Belum ketika di alam kubur. Di dalam kubur itu inya mendapatkan raudatun min riyadil jannah, mendapatkan taman daripada taman surga. Kaina di surga pulang diberikan tingkatan kedudukan nang tinggi. Nah, mendengar nang kaya itu, akhirnya inya bertambah rajin untuk berhadap kepada Allah. Dan bisa jua ketika tasywiq, bisa mendengar ayat atau hadis atau kisah-kisah nang marinduakan. Kita nih waktu lahir di dunia itu jangankan membawa pakaian, jangankan membawa kendaraan, rumah dan harta lain sebagainya, banang sehalai haja kadada membawa kita. Lalu kita hidup di dunia, lalu kita diberikan Allah Ta'ala tempat tinggal, pakaian, dangsanak, keluarga, dan lain sebagainya. Bahkan saban hari ini kita kada kurang daripada, kada lepas daripada nikmat Allah Ta'ala. Jadi nang urang nang paling baik dalam hidup kita itu adalah Allah Ta'ala. Nah, lalu kita rindu lawan Allah Ta'ala, menambahkan kecintaan kita lawan Allah Ta'ala. Manusia pulang nang paling sayang, nang lebih daripada menyayangi, lebih daripada sayang sidin itu tuh, lebih daripada sayangnya orang tua terhadap anaknya. Siapa itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, timbul kita cinta, rindu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni lah di dalam nikmat Allah Ta'ala itu kalau diumpamakan nang kaya iwak di dalam banyu. Kamana haja iwak itu bakunyung, itu pasti di banyu. Kaya itu jua manusia. Kamana haja inya bagarak, kamana haja inya bajalan, di mana haja inya badiam, itu selalu kada lepas daripada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu kita tambah rindu, tambah cinta lawan Allah Ta'ala nang maha memberi segala-galanya. Atau bisa jua ketika memandang kepada kekasih Allah. An bagus banar bila kita telah bertemu dengan orang-orang yang saleh. Itu bagus kita memandang bubuhannya itu. Boleh jadi dengan berkat memandang bubuhan para orang saleh, apalagi mereka itu wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, diberikan Allah Ta'ala baithun qawi tadi. Pendurung nang kuat, nang mambangkitakan kita, nang asalnya kita kulir baibadah, timbul rajin baibadah. Nang asalnya kita wani maksiat, kita kada wani lagi maksiat. Bisa itu. Berkat apa? Berkat kita memandang orang-orang yang saleh. Dan bisa jua ketika pandangan dari mereka para kekasih Allah. Nah, bisa jua kita ini dipandang orang saleh. Makanya bagus kalau kita tuh misalnya, nah, jadilah dulu nang beberapa macam ini tadi, ketika takhwif, ketika mendengar tentang ancaman yang menakutkan, atau targhib, ketika mendengar sesuatu yang menggemarkan, atau tasywiq, mendengar sesuatu yang membuat kita rindu, atau memandang wali-wali Allah, memandang para orang-orang yang saleh, atau dipandang orang-orang yang saleh, ini kabanyakannya didapat di mana? Di majelis ilmu. Nang beritaan ini tadi tuh, itu rancak banar didapatakan di majelis ilmu. Jadi kita misalnya tuh lah handak mencari posisi duduk, itu bagus banar cari posisi duduk. Kaya ngapa supaya orang saleh itu malihati kita? Kaya ngapa orang saleh itu mancangangi kita? Jangan pina bejauh-jauh, jangan pina besintup. Han, itu bagus banar. Kanapa? Boleh jadi dengan sebab kita dipandang orang saleh, dipandang kekasih Allah, itu maulah kita tambah rajin, tambah cangkal beribadah kepada Allah, tambah takutan maksiat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kadang juga terjadi dengan tanpa sabab. Bisa kadada sebab, maksudnya tanpa sebab di atas tuh. Misalnya ngapa? Misalnya nang kaya kana musibah. Contoh kana musibah misalnya garing misalnya. Waktu kada garing bilang kada maingat lawan perintah-perintah Allah, bilang kada tapi manggawi. Larangan-larangan Allah bilang rancak digawinya. Pas garing, tasbih kada sing lapasan lagi. Bilang di atas sajadah haja. Bilang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Bilang membaca tasbih, membaca salawat, Al-Quran bilang di higa awak haja. Waktu garing. Waktu sihat maka laham, jangankan tasbih, Quran haja kada ingat maandak. Padahal Quran di HP haja gin ada amun handak membaca, nyaman haja ini. Tasbih, ada haja urang bajual nang kawa diandak di jari kita. Nah, itu waktu nang sihat bilang kada ditahu menahu. Tasbih bagantungan haja. Sudah garing maka laham. Nah, timbul cangkal. Nah, boleh jadi dengan sebab karena musibah ini nih, Allah Ta'ala membuka baithun qawi tadi. Membukaakan durungan nang kuat tadi sehingga timbul berhadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya lagi misalnya sempit. Waktu banyak harta, banyak benda, banyak misalnya beisi duit, bilang betutulakan kada karuan haja, sakali kada tapi panduitan, bilang baitikaf haja di masigit. Nah, bilang di majelis haja urangnya. Nah, ini boleh jadi dengan sebab musibah itu tadi Allah Ta'ala berikan baithun qawi tadi. Sebabnya baithun qawi ini tadi junudun min junudillahil batinah. Salah satu di antara pasukan-pasukan Allah yang batin, yang menggerakkan seorang hamba timbul nang asalnya inya berpaling dari Allah, timbul berhadap kepada Allah. Nang asalnya kada memikirakan kaya ngapakah kaina meninggalnya, kaya ngapakah di kubur, kaya ngapakah di padang mahsyar, kaya apakah kaina di timbangan, di siratal mustaqim. Itu kada mikirakan. Sakali dapat musibah, uma mamikirakan banar, kaya ngapa supaya aku ni wafat husnul khatimah, kaya apa aku supaya di kubur ini dapat nikmat, kaya apa di padang mahsyar kaina daun timbanganku barat, kaya apa supaya di padang mahsyar aku kaina dapat naungan Allah, kaya ngapa kaina di timbangan tu kaina timbangan nang baik, timbangan nang salih tabarat. Han timbul mikirakan kaya itu. Nah, boleh jadi tuh. Contoh musibah lagi fakir, kematian, dizalimi. Waktu urang kadada menzalimi, kaya saurang haja paharatnya, kaya apa, kaya saurang haja nih misalnya model kaya panjagaunya. Pas dizalimi ada urang nang taharat pada saurang. Atau misalnya waktu kada dipitnah, pina biasa-biasa haja. Pas kana fitnah, waktu biasa kadada nang menzalimi, biasa-biasa haja. Pas dizalimi urang, disakiti urang, timbul tangah malam kada suah bangun tahajud tuh, timbul tahajud. Allah berdoa bilang mulai jam 3 sampai subuh berdoa haja lawan Allah Ta'ala. Waktu kada dizalimi, waktu kada dipitnah, kadada berdoa-doa lawan Allah Ta'ala. Imbah wirid gin biasanya langsung haja badiri, kada umpat, kada berdoa lawan bubuhan imam. Wayah ini makalah manuntungakan wiritan, manuntungakan doa, bahkan doa-doa nang kada suah nang tabaca, tabaca. Nang risalah amaliyah tuh kumpulan doa, kumpulan doa bilang habis haja dibacainya sabarataan. Han itu boleh jadi sebab apa? Sebab musibah, sebab menyebabkan inya itu mendapatkan baithun qawi, timbul inya itu menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang kita sabarataan ini kada keluar daripada ujian. Inya kada miskin haja ujian, sugih ujian jua. Urang baduit ujian, kada baduit ujian jua, sihat ujian jua, garing ujian jua. Cuman kadangkala karancakannya kita mamandang sesuatu nang pina kurang haja ujian. Misalnya haja nih, garing. Itu haja nang kita pandang bahwa itu ujian. Padahal sihat gin ujian jua. Ujian nang apa? Ini diberikan Allah Ta'ala kesehatan nih. Urangnya timbul baibadah kah kada kah? Ujian. Kalau garing itu kita nampak banar tuh. Nampak banar asa merasa ujian. Tapi kalau misalnya jua nih kita nih dapat masalah, dapat musibah, dapat kesakitan, dapat kezaliman, dizalimi urang, dapat fitnahan, ataupun musibah nang lainnya, ingat bahwa semua permasalahan itu ada jalan keluarnya. Bila kita kana musibah, bila kita dapat ujian, ingat, Allah Ta'ala itu tahu berarti ini kita sanggup menghadapinya, sanggup menjalaninya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kakawananku ja pina kada dapat musibah, aku haja nang dapat musibah. Berarti kita nang dianggap Allah Ta'ala mampu untuk menjalani, menghadapi musibah itu tadi. Sebabnya Allah Ta'ala itu kada membebani seseorang nang di luar kemampuan seseorang tersebut. Nang kedua, Allah Ta'ala itu handak meingatakan kita. Waktu kita kada garing tadi tuh, bilang tasbih kada ingat, Quran kada ingat, bahanu kewajiban haja bisa tatinggal, dapat musibah, misalnya garing kah, pakir kah, nah timbul ingat lawan Allah Ta'ala, kada kawa takalipik takajut sadikit, subhanallah, Allahu Akbar, bila nu la ilaha illallah, bilang bacaan doa-doa nang baik-baik haja ni di muntung. Han, itu Allah Ta'ala handak maingatakan kita. Dan boleh jua kanapa jadi kita nih dapat musibah, sangka baik lawan Allah. Ngapa sangka baiknya? Sangka baik bahwasanya Allah Ta'ala itu kada menginginkan pada diri kita kecuali kebaikan. Diumpamakan misalnya haja nih, kaya urang bebekam, kaya urang besungu. Besungu itu kan kalau kita lihat secara zahirnya, itu kan modelnya kayak dicucuk-cucuk kalo tuh untuk dihiut darah. Darah kita itu dihiut, pinanya tuh kayak sakit kalo tuh. Tapi makalaham itu hasilnya kaina pacang nyaman, pacang untuk kesehatan. Contohnya lagi, misalnya nang kaya urang ada bisi panyakit di awak, lalu dioperasi. Dioperasi itu kan sakit, kada nyanyamanan. Tapi kenapa jadi hakun kita dioperasi? Sebabnya kita tahu dengan dioperasi itu tadi penyakit di awak kita ni hilang, penyakit kita ni diangkat. Nah, kaya itu jua kalau kita kana musibah, kita sangka baik lawan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala kada mengingini kecuali ada kebaikan liwat musibah tersebut. Operasi ngitu kada nang sakit haja, bahkan kita bayar makalaham lawan orang nang maoperasi pulang. Hakun haja kita, kanapa jadi hakun? Sebabnya di balik itu ada manfaat. Kaya itu jua kalau kita kana musibah, ingat bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menginginkan kita supaya kita jadi baik. Dan kalau misalnya kita masih kana musibah, masih asa marasa nih, kayapa nih cara menghadapi musibah? Ingat, musibah kita nang diberikan Allah Ta'ala kepada kita itu masih banyak lagi nang tabarat pada kita, orang nang selain kita. Kita misalnya kehilangan duit 100 ribu, orang lain pang ada nang sejuta, ada puluhan juta, ada ratusan juta. Kita nih misalnya nih beisi penyakit sebuting, orang ada nang dua talu buting. Kita bisi penyakit dua buting, orang ada nang komplikasi. Artinya masih banyak orang nang lebih berat daripada kita, masih inting lagi kita. Han, pandang nang kaya itu. Jadi ujar orang bahari itu ngapa nah, masih banyak nang baik. Itu ingatakan banar, masih banyak nang baik. Kakanakan tuh biasanya babukah-bukahan tajuramba, luka lintuhutnya. Ngapa nah ujar orang tuha bahari, masih banyak nang baik. Ya, nah artinya tuh jangan mengeluh kaya itu nah. Masih banyak nang baik, lintuhut luka, itu sabelah kanan haja, sabelah kiri kada, tangan kada luka, awak kada luka, han masih banyak nang baik lagi tuh. Dan kalau kita misalnya dapat musibah, maka di dalam musibah itu ada ladang amal yang berupa pahala sabar. Amun kita tuh kada dapat musibah, maulah kita pacang basabar? Kada mau. Jadi amun dapat musibah lalu di situ ada pahala sabar. Disebutkan di dalam Al-Quran, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya saja disempurnakan orang-orang yang sabar itu pahala mereka bighairi hisab, dengan tanpa dihitung, kada bahitungan lagi pahala orang nang sabar. Amun dapat duit kawalah basabar? Kada kawa kalo basabar. Dapat kesehatan basabar kawalah? Kada basabar tuh basukur kalo. Tapi di saat nang kada sing duitan, apalagi misalnya tagih menagih higa maigana, itu tuh sabar tuh ada kesabaran di situ. Di saat nang garing, di saat uyuh, nah di situ ada kesabaran, tinggal kita haja lagi nih handak basabar atau kada basabar. Jadi awal jalan menuju Allah adalah ba'itsun qawi, pendorong yang kuat yang ditempatkan dalam hati seorang hamba. Dan jadi dengan sebab-sebab, beberapa sebab, bahkan tanpa sebab tadi, Allah Ta'ala memberikan ba'itsun qawi kepada seorang hamba. Mudah-mudahan kita selalu diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala keistiqamahan di dalam berbuat taat dan ibadah kepada-Nya, dan mudah-mudahan kita berharap kepada Allah semua amal ibadah kita diterima oleh Allah, dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu kita diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa ala ma nawa bihi salafuna salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan maqbula warzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiba wa dzurriyyatana dzurriyyatan sulaha. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna min ibadikas salihin min awliyaikal muttaqin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.